Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 12 October 2023. Okondedwa, mu usiku wa lero tikuyamba phunziro latsopano limene mutu wake ukunena kuti anthu amene amakwanitsa chokhumba cha Mulungu sakhala anthu amasewera ndi azibwana ayi. Kuchuluka kwa zibwana pa zinthu za Mulungu ndi chionetsero chakuti anthu ambiri adachoka pamaso pa Mulunguyo. Ameni. Mutu umenewu ukunena kuti chisankho cha Ambuye pa anthu amene amachita nawo zake nchakuti amafuna genuine, amafuna rare breed, amafuna vanthu a serious, vanthu okhazikika. Ndimati nkambenano abale okondedwa, munthu amene akhoza kukwanitsa chapamtima pa Yehova sakhala munthu wazibwana, sakhala munthu wamasewera, sakhala munthu otengekaso za dziko lapansi ayi, ayi. Ndife mukhoza kunena kuti anthu ambiri amalakalaka kuyenda mchauta, amalakalaka kuchita zimene Mulungu akufuna, koma zimalephereka chifukwa chisankho chawo, kufuna kwawo kudapangidwa mix ndi masewera ndi zibwana za dziko lapansi. Ndili ndi uthenga kwa inu: Mulungu safuna nyasi ayi, no. Amene akhoza kukwanitsa cholinga cha Ambuye, amene akukwanitsa kuchita chimene chili pamtima pa Ambuye, mpaka nakumwamba nkumanena kuti uyu ndiye mwana wanga wokondedwa ndipo mwa iyeyi ndimakondwera. Afufuzeni, afufuzeni okondedwa, sakhala anthu amasewera, sakhala anthu azibwana ayi. Ndi zibwana zimene mukuchita ndizakayika ngati mukhoza kukwanitsa cholinga cha Ambuye. Ndi dyera limene muli nalo ndakayika ngati mukhoza kukwanitsa cholinga cha Ambuye. Ndi mtima wamasewera muli nawowo sizingatheke. Ndikudziwa tili mu nthawi imene anthu alaliki akumaombera m'manja zinthu zachabe kwambiri zedi, akumauza anthu ochimwa kuti a Mulungu ali nanu, akumauza anthu opanda serious pa za Ambuye kuti Yehova awapangitsa kuti aboleze. Ndili ndi uthenga osiyana mu siku wa lero: sizitheka, kulibe. Yehova amafuna ana wake akhala very serious. Abusa, tinene kuti chiyani nanga zakuchuluka kwa anthu amene ngosakhazike mwa Ambuye? Ndakamba kale pa mutu umenewo kunena kuti kuchuluka kwa zibwana pa zamalemba, kuchuluka kwa masewera, kuchuluka kwa anthu amene sakhala stable pa Ambuye, anthu amene sakhala serious pa Yehova, anthu akumene akumapanga za Ambuye nkumapanga za zibwana zambiri, kuchuluka kwa zimenezi ndi chionetsero chakuti anthuwo adachoka pamaso pa Mulungu, sali mbali ya Mulungu ayi, ayi, and Yehova sangachite nawo, sizingatheke. Tamawerenga Baibulo ndimapeza mawu ena amene ana Israeli akuchita chibwana, Mulungu anakana kuyenda nawo, akuti ayi, kuti ndipezeke pakati pano ndi masewera mukuchitawa sindipirira, ndikuonongani, ndikupwetekani kwambiri. Statement imene adayinena chifukwa iyeyo sayenda ndi anthu amazelebwere, achibwana, akuchita zinthu zopusa ayi, ndipo sakopeka ndi maameni, sakopeka ndi kupita kutchalichi, sakopeka ndi kumuimbira, sakopeka ndi zopereka. Amafuna mtima wogonja ndi mtima woyera. Achulukirenji wanthu lero azibwana kwambiri. Ndine mosabisa pano, mosapyatira, tili ndi wanthu chigulu m'matchalichimu, anthu ake osalapa mtima, anthu ake azibwana kwambiri, anthu ake okwapatira uchimo wa dzaoneni. Timayimba kwathu nkumwamba, kwathu nkumwamba. Ndili ndi uthenga musiku lero: simukalowa, sizidzatheka. Kuli mzinda woyera umene kanthu koyipa sikangalowekwayi. Malemba akunena pa Mateyu chapter number 7 ndi 21: siyense wakunena kwa ine, Ambuye, Ambuye, amene akalowa kumwamba, koma yekhayo amene amachita chifuniro cha Atate wanga wakumwamba. Mabaibulo verse number 2 akuti ambiri adzati kwa ine tsiku limenelo, timanenera mdzina lanu, timatulutsa ziwanda mdzina lanu, tidachita zamphamvu zambiri mdzina lanu. Verse 23: pomwepo ndidzafuwulira iwo, chokani kwa ine, sindinakudziwa. Nthawi zonse anthu ochita kusayeruzika akawakana. Kuchali chamapita zambiri amachita nawo, koma akazibwana sadakawalola kukwanitsa cholinga chake, ndipo mu ufumu wake sakalowanso. Tiyenda ndi mutu umene, okondedwa. Tiyenda. Tiyenda ndi mutu umene, okondedwa. Ndikufuna pamapeto pa zonse inuyo amukundimvano mukhale mmodzi wa anthu a serious ndi Yehova. Muleke chibwana, muleke masewera pa zambuye. Amakudziwani ngati munthu olimbikira, amakudziwani ngati munthu wamphamvu, koma muli ndi zibwana zambiri pa Yehovayi. Uthenga umenewo ukuthandizeni. Ndipo phunzo loyamba, mawu ake akuchokera pa Mateyu chapter number 3, kuyambira ndime yoyamba mpaka ndime number 12. Nene kuti maphunzo onse 10 achokera pamene papa. Tidziyang'ana chimodzimodzi ndipo tionapo zinthu 10 pamenepa. Scripture imene tiyigwiritse ntchito pa topic imeneyi ndi yokhayi basi, kwinako kuzingokhala ma references. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero pa Mateyu chapter number 3, ndime number 1 pa number 12, malemba akuti: "Masiku amenewo Yohane Mbatizi anadza nalalikira mchipululu cha Yudeya kuti, 'Tembenukani mtima, chifukwa ufumu wakumwamba wayandikira.' Uyu ndi amene mneneri Yesaya ananena za iye kuti, 'Mawu a ofuula mchipululu, konzani njira ya Ambuye, wongolani njira zake.' Zovala za Yohane zinali zopangidwa ndi ubweya wa ngamira, ndipo amamangira lamba wachikopa mchiuno mwake. Chakudya chake chinali dzombe ndi uchi wakuthengo. Anthu ankapita kwa iye kuchokera ku Yerusalemu ndi ku Yudeya konse ndi ku madera onse a Yorodano, ndipo akavomereza machimo awo ankabatizidwa mu mtsinje wa Yorodano. Koma iye ataona Afarisi ndi Asaduki ambiri akubwera kumene ankabatiza, anawawuza kuti, 'Ana a njoka inu, ndani wakuchenjezani kuthawa mkwiyo umene ukubwera? Onetsani chipatso chakutembenuka mtima, ndipo musaganize ndi kunena mwa inu nokha kuti, Tili nawo abambo wathu Abrahamu. Ndinena kwa inu kuti Mulungu akhoza kusandutsa miyala iyi kukhala ana a Abrahamu. Tikukamba pano nkhwangwa yayikidwa kale pa mizu ya mtengo, ndipo mtengo umene subala chipatso chabwino udulidwa ndi kuponyedwa pa moto. Ine ndikubatizani inu ndi madzi kusonyeza kutembenuka mtima, koma pambuyo panga akubwera wina amene ali ndi mphamvu kuposa ine, amene sindiyenera kunyamula nsapato zake. Iyeyo adzakubatizani ndi Mzimu Woyera ndi moto. Dzanja lake muli chopetera, ndipo adzayeretsa popunthirapo pake, nadzathirapo tirigu wake m'nkhokwe, ndi kutentha zotsalira zonse ndi moto wosazima." Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amenewa, chitsanzo cha munthu wotembenuka mtima ndi wogwiritsidwa ntchito ndi Mulungu amene ndakubweretserani ndi Yohane Mbatizi. Ndimafuna kuti pamene tikupanga reflect za mmene tikuchita ndi Ambuye lero lino, timuyang'ane Yohane Mbatizi amene adapondapo pa dziko pano, amene adatumikirakonso Mulungu, amene utumiki umene tidaunyamula lerowu iye adachitapo kumbali yake monga mwa gawo limene Mulungu adampatsa. Adachita bwanji? Ndipo lero lino tiyang'ane ife tikuchita bwanji. Amenewa tikakhala olaini imodzi kumwamba amenewa. Kondedwa, Mulungu adamkonzekeretseratu Yohane kuti ndi amene adzatsogolere kubwera kwa Khristu Yesu, ndipo pokhala munthu adauvomereza utumiki umenewu, ndipo adaugwira utumiki umenewu, ndipo adapereka uthenga umene udali pamtima pake mopanda mantha ndi mosanyengerera, adadzipereka kotheratu ku chimenecho. That's why ndikunena kuti iwo amene amakakwanitsa chokhumba cha Mulungu sakhala anthu azibwana, sakhala anthu amasewera ayi. And chimene sichidasinthe mpaka na lero. Ngati lero linonso tikufuna tikwanitse chokhumba cha Ambuye, zibwana ayi, masewera ayi, tikhale anthu a serious yoopsa pa Mulungu amene tikumtumikira. Amene adatumikira Yohane, adapereka uthenga Yohane mpaka adakaphedwa Yohane atamaliza ntchito yake. Iyeyu lero lino ndi chitsanzo chathu kwa ife amene tikutumikira Ambuye Yesu lero. Titsogozedwa ndi kulingalira kuonena kuti munthu amene sadatsimikizike ndi mtima wake wonse kuti atsatire Mulungu ndi zofuna zake sangamumvere Mulunguyo kotheratu, zosatheka. Kamundimva palokondedwa? Munthu amene sadatsimikizike mtima wake wonse pa za Ambuye sangamumvere Mulunguyo kotheratu, sizingatheke. Abusa, muti chani? Kodi ine kubwerabwera mbuyo kwangaku zikuonetsa kuti sindatsimikizike ndi mtima wonse omvera Mulungu yankho lake? Inde. Mukadakhala kuti mudatsimikizika inu kumvera Ambuye kotheratu, bwezi mukudzipereka, sibwezi mukuchulutsa mafunsofunso pa za Mulungu, sibwezi mukuyambitsa mikangano pa za Mulungu, sibwezi mukhala chisokonezo pa za Mulungu, sibwezi mukuphatikizanso nkumapezeka mu uchimo adzaoneni pa za Mulungu. No, zikuonetsa simudatsimikizike mtima. Munthu wina aliyense amene mkati mwake sadadzikhuthule yense, sangakwanitse kumvera zonse zimene Mulungu wanena, sizingatheke. Ndikuzina, okondedwa, alipo amene adadzikhuthula kwa Ambuye navomereza chifuniro cha Mulungu, amene adamvera Mulunguyo ngakhale kufika ponyamula iwowo manyazi. Hoseya adamvera Ambuye mpaka kukakwatira hule, chamanyazi kwa mtumiki wa Mulungu. Yesaya adayendapo wosavala, kuyenda maliseche zaka zaka, kuli kumvera Mulungu. Yohane adachoka pakati pa abale wake nkumakadya zibwala, kumakadya uchi, nkumakhala kutchire, kuli kumvera chimene Mulungu akufuna atachita pa moyo wake. Matama ambiri nawo lerowa ndi chionetsero chakusamvera, and mitima ya anthu ochuluka sidatsimikizike to this level kuti akhoza kumvera, kuti Mulungu adayankhula mawu, iwo sangapange naye debate. Mulungu sangapange naye debate. Olo atauza kuti ntchito lekani, akhoza kusiya. Atauza kuti chuma chiperekani, akhoza kupereka. Atauza kuti akhoza kuchita kena kalikonse, chifukwa adauperekeratu mtima wako Mulungu. Oterewa ndi osowa, ndi mbewu yosowa. That's why achibwana achuluka pakati pathu, akukanika kumvera. Anthu akufuna kumachita kunyengereredwa ndi kusangalatsidwa masiku ano, chifukwa mitima yawo pa Mulungu ndi yosakhazikika. Tsoka ngati muli mmodzi wa iwo. Tsoka ngati muli mmodzi wa iwo amene kumva mumamva, amene mwinanso malemba mumawerenga, koma mumasankha kusamvera. Malemba anenetsa, musakhale anthu akumva kokha ndi kumadzinamiza ayi, koma mukhale anthu akumva ndi kuchita zimene mawu a Mulungu akunena. Ndimvetsana palokondedwa, Satana wachenjerera anthu ambiri lero pomawalola kumapita kopemphera, kumapanga nawo zina za Chikhristu, koma mbali inayi akuchita ntchito za Satanayo motsindika. That's a problem of today's church. Njerekeza akumawalola wanthu akhale alaliki, akuwalola wanthu akhale olambira, akumalola wanthu akhale otakataka pa za Ambuye, azipita kopemphera, koma ndomwewonso amene akuchimwa motsindika kopya, yeyi, kopya kwambiri zedi. Kalalalika mphamvu kwambiri, kalanso anthu ochimwa kwambiri sozedi, amene wakumayimba kwathu nkumwamba, amen, sangakwanitse kukwaniritsa chokhumba cha Mulungu, sizingatheke. Serious yawasowa, chilungamo chawasowa, mphamvu yawasowa. Nukamba inezi ndizoona, khulupirira namalokondedwa, ndizoopsa kwambiri zedi. Ndinu atsoka ngati muli mmodzi wa iwo amene akutakataka pa zambuye, akutchuka ndi zambuye, akuchita zambuye, koma mbali inayi mnyerekeza akumachita kugomera kuti ngati pali katswiri wanga amene akunditumikira mondigwira mtima, ndiye mweyuso. Nwatsoka kwambiri zedi, simungakwanitse cholinga cha Mulungu, sizingatheke. Chopa mtima pa Yehova pa inu sichingatheke, chifukwa simunatsimikiza kutumikira Mulungu mwaona mtima. Okondedwa, ndikuchenjezeni musiku wa lero kuti musapuse. Okondedwa, Mulungu amakhala ndi kuchita zake ndi iwo amene amamva ndi kuchita chifuniro chake basi. Musapuse, Mulungu amakhala, Mulungu amachita zake ndi iwo amene adatsimikizika mtima kuti adzamva ndi kuchita chifuniro chake. Amenewo ndi amene amachita nawo kwamphamvu, ndi chifukwa iwo ali pa mission yokwaniritsa cholinga cha pamtima pa Mulunguyo. Amene okondedwa, mawu a Mulungu amene tawerengawa, tiona ka character imodzi imene ikupezeka mwa mnyamata, mwa mtumiki wa Mulungu Yohane. Yakuonetsa kuti anali serious ndi Ambuye, ndimene inena kunena kuti iye adadzipereka kotheratu kwa Mulungu. Amene adadzipereka kotheratu kwa Mulungu. Abusa, munotanthauza chani? Munthu amene amakwanitsa chokhumba cha pamtima kwa Mbuye anafuna kuti adzipereke kotheratu, kodziwala kwa Mulunguyo. Yohane adavomereza chimene Mulungu adamuyitanira: choka kosakhwalala, choka, tsokhala otsogola, Yesu akubwera mbuyo. Ndipo that ministry required kuti iyeyo komatu adzikhuthule ndi pemphero, apereke sacrifice yayikulu ya moyo wake kuti akakwanitse chokhumba cha Mbuye. Ndipo iye adachoka pakati pa abale wake namakakhala kumapiri kwake, kunali kupemphera ndi kulumiza ndi kumwamba, chifukwa wanyamula chachikulu chokonzekeretsa kumwamba. Ndikudziwa, abale okondedwa, simungachita as exactly monga mmene adachitira Yohane, koma no, pali certain degree imene nafuna muchite kuti mukwanitse chokhumba cha Mbuye, chimene chili one, kuvomereza kuitana kwa Mbuye, kuvomera ndi mtima wonse, kuvomereza kuitana kwa Mbuye, kunena, "Ambuye, mwandiyitana kuti ndichite ntchito iyi, ndayivomera ndi mtima wonse, and I know ntchito iyi sifunika munthu azichita izi, sifunika munthu azichita izi, sifunika munthu azichita izi, ndipo ndatsimikizika mtima kuti ndidzakhala mchimenechi masiku onse a moyo wanga." Tinawo ambiri ndi Akhristu a fashion, popeza za uzimu zikubeba masiku ano, adayamba nawo. Popeza zomakhala ma WhatsApp group amapemphero zili mu fashion, alipo. Pokhala zomanena ameni motsindikazi zili mu fashion, akunena nawo, koma ndi wosatsimikizika kulandira Khristu Yesu. Ndipo iwo sadamvomere, ndipo iwo kuyitana kwa Mbuye akadakanabe, akupezeka pa za Mbuyezo koma akukanabe. Yohane anavomereza, adavomereza. Chionetsero choti adavomereza nchakuti ma requirement a ntchito imene adapatsidwa adawatsatanso. Zikufunika kuti upemphere kwambiri iwe, ndipo pemphero lako likhale ngati malo moti uzikhala ndi nthawi yomwe kusala kudya kutere, ingokhala ngati moyo wako wonse, moyo wako wonse ungokhala ndi diet yosalasala. Diet yake uzidya iweyo ziwala ndi uchi. Adavomereza. Iweyo popeza kuti wanyamula uthenga umene udzakumbutsa anthu za uneneri umene Yesaya adanena, uzivala chovala changa cha ubweya wa ngamira ndi lamba mchiuno mwako, ndipo ukakhala ku phiri. Adavomereza, adakakhala. That shows kuti anali ndi obedience ya mphamvu kwa Mulungu. Tili ndi Akhristu amwano kwambiri zeni masiku ano. Mulungu akamba zina, iwo achita zina. Tili ndi anthu odzitcha opemphera amakani kwambiri zedi. Iwo amafuna zofuna zawo zizitsogolera ndipo zofuna za Mulungu zizibwera kumbuyo. Oterewa ndi ambiri, ndipo ndinu watsoka ngati muli mmodzi wa iwo. Yohane adatsogoza zake za Mulungu. Nkhawa yanga ili pa inu kuti kodi adatsogolera moyo wanu ndani? Kodi mukutsogoza za mtundu wanji? Tili ndi anthu ambiri lero lino amene akudzitcha Khristu, koma patsogolo pa moyo wawo sipali Khristu. Sipali Khristu, sipali Khristu, tsoka, sipali Khristu ayi. That's why amayankhana nawo mawu a Mulungu, amalimbana za Mulungu, satsimikizika, ndi wodzikonda, ndipo amatsogoza zokhumba za mtima wawo kuposa zofuna za Mulungu. Ndikuyankhula sindizoona, ndikuyankhula inezi ndizoona. Yohane adadzipereka kotheratu kwa Mulungu. Mawu a Mulungu kwa iye unali ulamuliro, chokhumba cha Mulungu pa iye chinali ulamuliro, zofuna za Yehova zinali zine cholingaso yomwe kunakhala ngati kuti kuli kulumikizana tsopano pa chimene Mulungu akufuna. Mission ya Mulungu adayitenga ngati mission ya moyo wake, amakhalira chimene Mulungu afuna. Sinditsata ngati inu somukukhalira chimene Mulungu afuna, sindikhatsata. And masoka separate, this is full time ministry. Tikamba za agenda of life, muku purpose of life, kukhala monga mwachifuniro cha Mulungu. Atakuitana Ambuye ukhale Mkhristu, unavomeza ndipo ukhala moyo wako wonse mwa Chikhristu, mosiyana ndi zokhumba zanu. Ndipo ndikambe kudzipereka kotheratu kumene Yohane adaonetsa, ndiye kuti panali zina zimene ngati munthu akanatha kuchita and anali ndi ufulu wonse wozichita, but for the sake of the calling adaziyika pambali. Izi zikubwera after atapangiratu chiganizo chodzipanga delink, chodzipatuliratu ku mtundu wina uliwonse wa tchimo. Mtundu wina uliwonse wa tchimo adadzipatula au first step, wavomera ndipo wadzipatula, even physically akudzipatula ku zonse zokhala tchimo, kudzipatula. Ndipo ngati pali chinthu chimene tikulephera lero, chimene ambiri akulephera lero, ndi kudzipatula pa tchimo la mtundu wina uliwonse, kudzipatula. Pokafika kuti Yohane akudzipatula pakati pa wanthu physically, ndekuti tso kuchimoku anali atathana nako. I don't know ngati nanunso mudathana nako kudzipatula kwa tchimo. Na anthu ambiri amene mwendo wina uli ku uchimo, mwendo wina uli ku Ambuye, simungachite ndi kukwanitsa chokhumba cha Ambuye, zosatheka. Hayi, koma aprofeti ako atananiuza kuti ndidzakwanitsa. Sizingatheke. Listen to me, sizingatheke kwambiri, sizingatheke, sizingatheke, sizingatheke unless you delink yourself pa za uchimo. Ukadzipanga delink pa za uchimo, pamene ukhalenso ndi ma extra sacrifices onena kuti inde, ndinafunika nditachita izo, ndinafunika nditapanga izo, koma ayi, monga Paulo akunena kuti ndidaziyesa zonse zapadzala kuti ndikadziwonjezere Khristu. Ndidzipangabe zinthu zimene ziwonjezera kukulumikizika kwanga ndi Mulungu. Ndinafunika nthawi iyi nditamapanga zina zimene zondipindulira pang'ono mwaiki, ndikuyitenga nthawi imene ndikuyipereka ku izi kuti ndichite zimene zikakwaniritsadi chokhumba cha Ambuye. Serious ya mtundu wokondedwa ikusowa chifukwa anthu ambiri ali m'manja mwa Satana. Serious yotere ikupezeka ndi anthu ochepa kwambiri, ndi amene onse ochepawo amene ali pa ulendo okalowa kumwamba. Ndikutha kulimvetsa Baibulo likamati ambiri adzati kwa ine masiku amenewo timachita izi, ndekuti ndi ochepa okha amene akalowa. Malemba akunenetsa ilipo njira imene ili yopapatiza, imene ochepa ndi amene amayigwira ndi ayitsata, ndipo ilipo njira yotakata ndi yofundula imene ambiri amayitsata, koma mapeto ake ndi ku moyo wa uchimo, moyo woyipa, imfa yokhayokha. Okondedwa, ndimati ndikambe nanu, ngati simunafike level yodzikhuthula moterani, mosapanga debate ndi Ambuye, simungathe kukwanitsa chokhumba chake, chifukwa zina zimene Mulungu atipatsa nzosamvetsetseka ndi maganizo aku munthu, zimamveka muuzimu basi. Adakwanitsa bwanji Yohane mission yake? Adadzikhuthula. Number one, adadzikhuthula kotheratu, adadzikhuthula kotheratu, adadzipereka kotheratu, adavomereza cholinga, kufuna kwa Mbuye adakulola kuchitike pa ine. Mawu a Yehova kwa ine ndi ulamuliro. Moyo wanga will be defined by God all the times. Ndidzatanthauziridwa moyo wanga ndi Mulungu wanga. Serious iyi mwa inu ilipo? Bati ndikuwuzeni, serious iyi ndiyoposa ngopita ku phiri bwerako, ndiyoposa ngodzitchula opemphera, ndiyoposa kumanena maameni. Ndi serious yolumikizikadi inuyo mtima wanu ndi Mulungudi. Ndi serious yotenga ukulu wa Mulungu ndi kuyika patsogolo. Ndi serious yolemekeza kumwamba kuposa china chilichonse mu dziko lapansi. Ndi serious yotenga Mulungu namuyika nambala 1 pa moyo wanu, kuti kufuna kwa iyeyo ondilengayo kuchitika, even though zikhoza kutengerani inuyo kaulemu kanu, zikhoza kutengerani mphamvu zanu, zikhoza kutengerani kutchuka kwanu, zilibe ntchito, bola kufuna kwa Ambuye kuchitike. Level imeneyi. Ndi mmene iwo amene adayitanidwa kuti akwanitse chokhumba cha Mulungu amafuna kuti akhale. Mkhristu wina aliyense anafuna akhale ku chimenechi. Abusa, sindichita nawo zimenezi ndipo ndimaona ngati ndikutali. Ndiye kuti ulendo simudawuyambe. Nafuna muyambe zimene lero lino, munene mawu: "Ambuye Yesu, ndikukufunani moyo mwanga ndipo ndikuvomerera kotheratu, ndikudzikhuthula matama anga, ndikutaya kenaka kuti no debates with you, palibenso zokangana ndinu Ambuye. Mawu anu kwa ine ndi ulamuliro. Chofuna chanu ndi chachichitika pa ine, osati chofuna changa, ndipo ndikutaya kutali zokhumba za moyo wanga. Khalani patsogolo pa moyo wanga." Oterenda amene akhoza kukwanitsa kuchita chokhumba cha Mulungu. Munthu amene sangathe kufika pa mlingo umenewo sangachite. Mwinanso ndikukutsegulani maso, abale okondedwa, kuti chimakukanikitsani nchiyani kuchita zimene Mulungu anena? Chimakukanikitsani nchiyani kukhala mu level imene kumwamba kufuna? Chimakukanikitsani nchiyani kukafika pa level yapamwamba imene kumwamba kufuna? Simudadzikhuthule kotheratu, simudadzipereke manja mwa Mulungu, simudavomereze. Mukadatangwanika, mukadachitika mix and match. Simudadzipatule, simudatsimikizike, simudalimbe mtima, simungakafikenso ayi. Werengani Baibulo, abale okondedwa. Onse amene adakwanitsa chokhumba cha mtima wa Mulungu adadzikhuthula kotheratu, ndipo principle iyi singasinthire pa ife ayi. I know there is grace, pali chisomo, koma ndimati nene muchisomomo muli kudzikhuthula kotheratu. Chisomo sichimaletsa kudzikhuthula kotheratu, sizingatheka. Inunso ngati mukufuna Ambuye achite nanu modabwitsa, zikhuthuleni kotheratu. Mukadzikhuthula, ayikamo zake ndipo mudzachita zake zokona. Ambuye akakupatsani chisomo, mphamvu, mudzazichita zonsezo motsatana ndi kufuna kwa Ambuye. Simudzagwiritsa ntchito chisomo cha Ambuye pa zinthu zanu ayi, amakana zimenezo. That's why sachita ndi iwo amene ngosadzikhuthula ayi. Amaopa kuti ayiwonso akhoza kuyamba kumalimbana naye. Ndi mawu pamene ndikumaliza: ngati mukufuna kuti Ambuye achite nanu kodabwitsa, kuti mukafike pokwanitsa kuchita chimene Mulungu akhumba pa moyo wanu, dzikhuthuleni lero lino, dzikhuthuleni lero lino. Mukhale ndi nthawi yakupemphera: "Ambuye, ineyo ndikudzikhuthula." Ndipo tengani mawu a Mulungu kukhala patsogolo pa china chilichonse, ndipo likhale pemphero lanu la daily. Ambuye akuthandizeni pamene ndikuyamba maphunziro oterewa, kuti maphunziro onse 10 amene Ambuye watipatsa adzakupangeni moyo wanu kukhala munthu wokwanitsa chokhumba cha pamtima pa Ambuye. Ambuye akudalitseni. Usiku wopambana, madalitso kwa inu. Amen.